Alma, Alma, ¿no sentí la alarma? Alma, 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 Alma. Despertate, hija, que tenemos que irnos a la casa de la tía. Tenemos que ir a comer. Dale, que es tarde. Ya me mandó un mensaje y todo. Dale, vamos. Dale, dale, vamos. ¿No sentí la alarma? No quiero. Dale, vamos. Vamos, hija, dale. Ay, qué nieta que tengo yo, Sí, carajo. ¿Viste? Carajo. Qué nieta que tengo. Dale, vamos. No. No salís a ningún lado. Ya sé que me viniste a visitar a mí, pero bueno, igual tenés que salir a conocer, a pasear. Dale. Ya fuimos a Colonia a todos lados. Dejaste de hinchar que quiero dormir. Que ayer me acosté a las 5 de la mañana. Ay, no, dale. Vamos, Alma, vamos, que la tía me espera. Dale. Ya estoy roncando. Dale, vamos, no sea mala. Dale, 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 vamos. Alma. Alma, dale, vamos. Vamos, Alma, por favor, vamos. Vamos que me espera la tía y la abuela de la Desi, dale. Vamos. Alma, por favor, Alma. Por favor, Alma. Por favor, que no me quiero enojar, que quiero tener la paciencia del mundo, que no sé, mira, dale, vamos. No. Vamos, Alma, vamos. No. Dale. No. Ay, ¿qué crees que haga yo? Que me ponga la gorra, que me saque la gorra y que me haga la del chavo. No puede ser. Dale, vamos, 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 vamos. Vamos, Alma. No. Dale, vamos. No. Vamos. Tengo sueño, no. Vamos, nena. Dale, que me espera la tía. Vamos. Mirá la hora que es, querida. Mirá. Dale, nena. No nos van a estar esperando 20 veces. Dale, vamos. Dale. Dale, nena, dale. Dale, que viniste a visitarme a mí, pero no para dormir toda la hora. Dale. Bueno. Ja, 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 ja. Yera, por favor. Tu hija no quiere salir a ningún lado. ¿Para qué carajo vino entonces? Que me atrasa todo, por favor. Por favor. Pero la quiero tener una semana más. Yera, no la lleve todavía, no venga. Yera, todavía no venga, una semana más. Así la tengo. Aunque la tenga que colgar de una cola y la cachetee y le pegue y baile como un mono. Lo único que le digo a todas las abuelas que tengan una nieta como la mía, que le tengan paciencia, que la quieran, que la disfruten y que la amen, porque una sola vez se es chico y después somos abuelos.